Tlaivar Kut hmang dingin kan fe thei ve mek a nih keini khawm. Hi Joshua le a nu le kan pathumin auto rickshaw kan chuong a hi. A hmun hi Vasant Kunj a nih a. Tuhin kan hei pan phei mek a nih, vawisun chu. Lam thei lam a, inchawm thei inchawm ding ni awm tak a nih. Inhawi deuha hmang kan tum chun a hi. Kan hei fe mek a nih. Chun, hall hai tlung pha pha le video hai khawm ei thei ang le nei hung lak ding a na, a ki lei pek tak pek a nih. Vasant Kunj-a Delhi Hmar Kut ropui taka hmang dinga inbuotsai chu hi a hun kan tlung ta a. Dar 12 program ṭanna ding an ti a, tuhin 11 a lo pel met ta a. Tuhin kan fe phei mek a nih. Auto rickshaw kan chu. Deuha va hmang kan tum a nih. Kan mek hi, hi nuom angin program hi ṭan inhmat thei a lo ni ta naw a. Tu khawmin ṭan a la ni naw zing a nih. Dar 1 a pel an ta. Chhan chu hall hi zani khan mi dangin an lo hmang a, hi lai hmun hi. Hi chu an lo fe fel zo hman naw leiin, hi te hin hall vel insiem fel hi a ngawi sawt pha ta leiin, nuom angin ṭan inhmat thei a lo ni naw nih. Tuhin ni in hung tlawm deu tuk tuk ta a. Tlawm a zawng video lo hei la nawk ei tih. A sunga khawm an um ve met ta mihriem. Mi an hung ṭan mek a nih. Hi nunghak khawm hmel ṭha deu deu an hung tlung ta. Hi hi sound system hai dam iemani insiem fel sung hi hun a aw hlak leiin. Nuom angin an ṭan inhma thei naw nih. Kut chibai. Tulai khawm mi an um ve nuk nuk an ta hi. So, Pu LRS khawm hung tlung ta. Hello. Hi, Kut chibai. Ei van hun tak de. Ei hun tak. Kan voi khat in hmuna khawm tu tak. Nung pan tum lo a. Lai sawn photo booth inhawi tawk takin an siem bawk a nih. Hi hi. Kut chibai. Hi Delhi Fellowship kan chairman. La hmak hmak ei tih. Lai kha kut a ni zing an ta. Hi lai hi photo booth. Hmun an hawi hem hem khawp el lai khawm hi. Photo booth hi. Hi, thla inla pawl khawm an um ṭan zing an ta hi. Hi, thla la ding an inthlar ṭhup el an ta hi. Tu khawmin. Kut thlalak, vawisuna kut thlalak nei naw pal hi inlau um a nih. Hieng ang kut hi, kum nawk ei la dam tawl chun, kum nawk hmang a ni chun, kum nawk tieng hieng hun hei hnawt nawk ding chau a ni leiin. A kar hi hla a hlan ta leiin. Thla kha la mawl mawl ro. Inla mawl mawl ro. Ko mi an hung ṭhup ṭhup tawl ta. Kut hlim taka hmang dingin hi an hung ṭhep ṭhep a nih, nunghak le tlangval hmel ṭha tak tak hi. Singer Elizabeth Ramneithieng. Tuhin a hmel chieng takin lei lang ei tih khaw. Hi singer thiem em em el. Lai usher hai ṭhungna ding maw? Oh. Lo lang ei tih lai. Hi a lai hi hraw veng ka ti kei khawm. Hi ṭhungna khawm a mawi thei a nih aw, kan ṭhungna rawng hai hi. A mawi thei a nih. Program hi ṭan thei ṭep an ta. Tieng stage tieng hei pan pei deu. Hi lai hin sound operator hai. Lai khuongpu ṭhungna ni. Hi. Khuongpu khin ṭhung ke kan ta. Tungin ei fe nawk ka ti. Hall hi a lien inhawi a nih, hmun hi. Heu heu a. Mi hung khawm ṭan mek a. Lai khawm hi operator hai. Sound operator tho ni lai khawm hi. Aw, hi lai hin. Hi ka pi hai pahni le kan nu pui nu saw tawp tak san kan nu a lo inṭhung ve a. Hi ka pi Remthangmawi a, hi ka pi Hmingthangmawi. Delhi tlanga ka pi hai pahni ve an ni hi. Kut hmang dingin anni khawm lam ding an ready zing an na. A ki chun lam nasa tum hmel ni awm a ni hi. Hi lai hi. Hi hi. Hi mana. Bed stamp an sie ni awm tak a ni hi lai hi. Hi lai hin nunghak fel tak tak an hung ṭhung ding an na ki le. Kut chibai, kut chibai. Zuk lai ti. Aw. Hi hi. Gate-a. Fel deu a, lo ngir. Hmel ṭha deu deu an ni hi. A hung hai lo welcome pei ding an ni hi. Hi. Hi u Vul, nunghak Vulmawi khawm Aizawl khawpui a inthawkin Delhi Hmar Kut hmang dingin a hung ve tawp a ni hi. A ropui khawp el a ni hi. An nal thei hi. Eljoy Kim khawm a hung tlung ta hi. Singer Eljoy Kim, singer Elizabeth Ramneithieng, hung har ro. Hi. Hall an hung lut mek e, Janet khawm, singer Janet, singer vawng an lo ni. Kut chibai, kut chibai. An nal, an nal, an mawi, an mawi, an mawi e, mawi taluo. Kut chibai, kut chibai. Hello, hello.